kuv ib tsoom mloog thiab ib tsoom me viv ncaus, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nrog rau ib tsoom niam hlob niam ntxawm txhua leej txhua tus cov hlub thiab tshua. Hmo no kuv muaj lus zoo siab ntau uas kuv yuav rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Xws li muaj ib zaj me neej neeg ntawm no yog tuaj ntawm ib tug me viv ncaus tuaj muaj lub npe hais tias Dhuav Txiv Kov Facebook no na. Yog li ntawd peb sawv daws mus sib cog mloog seb tus me viv ncaus no nws zaj me neej neeg thaum pib txog thaum xaus yuav hais li cas. Thov caw peb sawv daws sib cog mloog tau. Tus me niam laus no nws zaj me neej neeg nws hais li no: Kuv thiab kuv tus me txij nkawm wb ua lub neej puag thaum hluas hluas los, wb yeej yog sib nyiam thiab sib hlub thiaj li sib yuav sib sau los ua neej ua ke. Hauv wb lub neej muaj plaub tug me nyuam. Muab hais los ces yeej yog muaj rau leej tab sis muaj ob tug xiam lawm, ces tam sim no wb tshuav li plaub tug me nyuam lawm xwb. Wb kuj hnub nyoog tseem tsis tau laus thiab ib nrab neej los yog kuv ces muaj li 35 xyoos lawm, ho kuv tus txij nkawm ces muaj 39 xyoos xwb. Kuv lub neej nram ntej thiab nram qab kuv tsis hais dab tsi ntau ntau, tiam sis kuv tsuas yog piav txog lub neej niaj hnub niam no uas peb ua neej tiam 21, yog ib txoj kev ntxhov siab thiab nyuaj siab tshaj plaws rau kuv. Vim hais tias peb ua tib neeg nyob, yog hais tias yuav cia lwm tus hais yus xwb ces tej zaum yus yuav zoo tsis tau. Yus yuav tau pauv yus tus kheej los yog yus yuav tau hais yus xwb es yus lub neej thiaj li mus tau tom ntej. Kuv tus txij tus nkawm wb muaj cov me tub me nyuam no thaum tseem yau yau, ces nws kuj yog ib tug txiv tsev uas coj zoo thiab. Lub sij hawm ntawd tsis tau muaj tej xov tooj zoo zoo, tsis tau muaj Facebook, tsis tau muaj YouTube tej no los kov los siv, ces sawv daws tseem siv tej niag xov tooj ntawm tes los yog tej niag xov tooj taab taub xwb. Nws kuj mloog kuv hais, kuv yeej mloog nws hais. Yuav ua noj ua haus, yuav ua ib yam dab tsi qhov twg los wb yeej mus ua ke, thiab wb yeej sib cog ntws khwv noj khwv haus ua lag ua luam, yam tsis nco ntshaw leej twg thiab tsis nco nyuaj siab, tsuas yog ntshai tsam tsis muaj nyiaj muaj txiaj li luag tej, tsis muaj vaj muaj tsev muaj tsheb caij xwb. Yeej yog rau siab ntso khwv sawv ntxov tsaus ntuj tau noj los yeej khwv, ho khwv tau ib pob los kuj tau khaws cia thiab coj mus pab kwv tij neej tsa, pab niam pab txiv, txhawb tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv. Txij li kuv tej me nyuam nws muaj hnub nyoog li xya yim cuaj xyoos mus rau 10 xyoo ntawd, ces kuv tus txij nkawm pib ua hluas nraug, pib tham hluas nkauj, pib mus ua si nrog tej phooj tej ywg tus neeg uas nyiam nyiam ua si. Ces kuv muaj txoj kev nyuaj siab kev ntxhov plawv zoo li wb lub neej nws mus tsis taus li lawm. Kuv tau quaj tau thov tau hais nws ntau zaus los zoo li nws kuj tsis pauv tsis hloov. Yog li ntawd wb thiaj tau mus cuag kwv cuag tij cuag neej cuag tsa, los kwv tij neej tsa yeej hais tsis tau wb li thiab. Ua ua txog thaum kawg nws kuj tham muaj ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj no nws kuj yog tham hais tias niaj hnub nqa nyiaj pub rau siv, ho nws lub neej ces yeej yog nyob ib nrab tod ib nrab tom no. Nruab hnub ces nws los tsev ces hmo ntuj ces nws nyob rawv tod. Ua ua txog thaum kawg kuv paub, ces nws hloov na, nws hloov lub caij nruab hnub mus rau hmo ntuj lawm. Ces nruab hnub ces wb mus nyias mus khwv nyias los nws yeej nyiag lub sij hawm ntawd mus lawm. Ho kuv los kuv mus khwv los kuv yeej los tsev xwb, vim tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv tus me tus loj los muaj, yus yuav tau los them khes yus tej me tub me nyuam, yuav tau los tos lawv los ua zaub ua mov rau lawv noj. Ho nws ces yog nws dag kuv hais tias nws mus ua lag ua luam, los yog nws yuav mus tus kwv tus tij tus neej tus tsav no, ces nws yeej pais lawm. Pais ces nws xuas qhov kab ntawd ces nws mus tham hluas nkauj thiab nws mus nrog nws tus hluas nkauj nyob. Nws mus nyob nyob txaus ces nws mam los tsev. Ib hnub ces nws yeej mus lawm ib tos na, mus lawm ib tav su los yog tav su mus ces tsaus ntuj mam los. Tej thaum ces twb noj hmo tag nws mam los xwb. Yav nram ntej mas yog nws mus hmo ntuj, tsaus ntuj 4 5 moos nws mus, ces ib tag hmo los yog yuav kaj ntug ces nws los. Tam sim no ces nws mus, ces yog sawv ntxov mus ces tav su nws mam los, yog tav su mus ces tsaus ntuj nws los. Yeej yog koj los ua hmo noj tag ces nws mam los txog tsev. Ua lub neej lwj lwj siab lwj ntsws tshaj plaws ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom viv ncaus. Sim neej no yus tus txij tus nkawm, nws tsis koom siab koom tes nrog yus, yog ib qho nyuaj, khwv tau nyiaj tau txiaj los zoo li tsis pom nyiaj pom txiaj. Thaum muaj cov xov tooj zoo zoo siv lawm lauj, ces nws ua li no na. Nws mus tham hluas nkauj nruab hnub, los txog ces hmo ntuj nws yeej kov rawv Facebook xwb. Cov hluas nkauj nyob rau hauv Facebook ces yeej ntau li ntau, coob li coob. Ho tus nws tham sab nraud los yeej coob li coob ntau li ntau xwb. Yus yeej hais tsis tau nws li, yog yus hais ces nws yeej ncaws rooj ncaws tog, ncaws ub ncaws no, laij ub laij no, hais ub hais no tuaj. Luag ces luag mus ib hnub ib tag hmo los txog, los luag tseem los kov rawv luag lub xov tooj, kov rawv Facebook, yeej tsis tsaug zog yeej tsis pw li. Koj tso ob peb tsig zog koj sawv los los luag yeej tseem nyob nraum chaw, nyob nraum hoob tos qhua, tej thaum kuj los pw ntawm yus ib sab, tab sis nws tig pob tw rau yus xwb, nws tig nws ib sab lawm. Nws kov rawv nws lub xov tooj, kov Facebook ces yeej tsis paub tsum. Nws tham nws ib tag hmo ib tag hmo. Tej thaum wb tus me tub ntxawg nws tsis tsaug zog ces nws kuj sawv nrog nws txiv nyob. Ces nws txiv tseem cem yus hais tias, ua cas yus tsis zov me tub me nyuam, es me nyuam mus txob txob nws, es nws tsis tau tes ua nws tej niag hauj lwm. Tiam sis qhov tseeb yog nws tham hluas nkauj xwb, los nws yeej tseem los cem yus qees thiab. Yus tu tu siab tas zog. Noj ib pluag hmo los yus yeej noj tag nws mam los txog. Noj ib pluag tshais los yus yeej noj tshais tag, nws mam sawv los ces nws mus nws lawm yus mus yus lawm thiab. Yog nws tau hais tias nws yuav mus txoj hauj lwm twg ces nws mus lawm. Tsheej hnub ces nws yeej tsis paub tias yuav los tsev, es yuav muaj poj niam tub se, muaj me tub me nyuam nyob tom vaj tom tsev. Sim neej no ua lub neej nyuaj nyuaj siab tshaj plaws. Txoj caij txoj nyoog me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv los yus yog tus xa, yus yog tus mus tos. Yus los txog vaj txog tsev nws twb los tsis tau txog. Nws cov hauj lwm mas tseem ntau tshaj yus cov. Nws txoj hauj lwm mas tseem ntau tshaj ib tug nom ib tug tswv. Nws yeej tsis paub hais tias muaj poj niam tub se, muaj me tub me nyuam, es yus yuav muaj yus txoj hauj lwm ib nrab ntawd los mus saib xyuas yus tej me tub me nyuam kom lawv tsim txiaj los yog kom lawv tau ntaub tau ntawv thiab. Nws tsuas yog mus nrhiav txoj kev ua plees ua yi rau sab nraud. Muaj noj muaj haus kwv tij neej tsa, yus hais tias kom nws sia riam, sia ub sia no es mus pab kwv tij neej tsa saib yaig, saib neeb, saib plig, mas nws yeej tsis nrog leej twg khuam ib rab riam mus nrog luag ua neeb ua yaig noj li na. Nws mus txog ces nws thaum nws mus mas nws mus lig lig tas zog. Luag twb ua neeb txog tog mas nws mam mus. Nws mus txog ces nws mus kov rawv nws lub xov tooj xwb na. Nws mus khooj ntshis rau nws lub xov tooj ces nws kov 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 xov tooj. Luag tej hais lus rau nws mas nws twb tsis khoom teb thiab nws twb tsis khoom ntsia luag tag nrho. Luag hu hais tias koj tuaj los no mas nws hais tias aw no mas luag ntsia nws mas nws twb tsis ntsia luag. Ib pliag mas nws mam li mus saib kiag luag hais tias o koj tuaj sav no mas nws mam li hu luag xwb. Mas nws mas yeej tsis pab ib txoj me hauj lwm li lauj. Mus saib neeb saib yaig nrog kwv tij neej tsa ces ib txoj hauj lwm loj hauj lwm me los nws yeej tsis ua li. Nws tsuas yog mus kov rawv nws lub xov tooj, kov kov txaus, ces neeb nqis ces luag tiam neeb rau zaub rau mov noj ces nws los zaum kiag noj zaub noj mov ces nws los thaij duab. Nws los thaij duab rau hluas nkauj saib ntag lauj thaum no na. Thaij duab tsuag tsuag pem toj nram hav, thaij kiag nws rau rooj mov ces nws xa tsuag tsuag rau hluas nkauj saib lawm ntag. Nws txoj hauj lwm ces yog tib txoj hauv Facebook thiab hauv WhatsApp nkaus nkaus xwb. Nws yeej tsis muaj ib txoj hauj lwm yuav los mus pab kwv pab tij pab neej pab tsav es kom luag paub hais tias nws tuaj hnub no es nws pab peb dab tsi, nws tuaj pab txhov nqaij noj los yog nws tuaj pab tseev npua los yog pab tseev qaib los yog tuaj pab saib neeb saib yaig. Sim neej no yog ib txoj kev tu siab tshaj plaws. Yuav mus ib txoj kev twg ces yog yus yuav tau pib xwb. Yus hais tias puas mus qhov no, no mas nws hais tias nyob ntawm koj xwb, nyob ntawm nej xwb. Nej cov niam tub nej hais tias mus ces mus, nej hais tias tsis mus ces tsis mus. Yog koj npaj tau ces koj tej niam tub hais tias yog li ntawd peb mus es koj puas nrog peb. Ces yog hais tias nws tsis mus ntsib nws tus hluas nkauj ces nws hais tias mus kuj mus ces nws nrog koj mus na. Nws lam nrog koj mus xwb, mus txog tej me chaw ua si mas nws yeej tsis qab siab mus ua si. Nws mus zaum kiag ib qho chaw zoo zoo ces nws mus kov rawv nws lub xov tooj hauv Facebook. Nws yeej tsis quav ntsej txog yus tej niam txiv tub hais tias yus yuav tshaib plab yuav noj zaub noj mov qhov twg los yog yuav zaum qhov twg es nuam yaj yuav haus dej. Nws kov rawv nws lub xov tooj, yog koj hais dab tsi mas nws tseem ceeb tej plhaws rau yus thiab. Mas nws tseem hais tias nyob ntawm nej xwb mas, nej cov niam tub es txiv tub na, yog hais tias nej xav noj dab tsi, nej xav haus dab tsi ces yuav xwb os. Kuv mas kuv tsis muaj teeb meem na. Nej nqhis yam twg ces noj xwb, kuv ces dab tsi los kuv noj tau tag nrho lawm. Hais kiag li no rau koj xwb ces yog koj npaj tau ces koj hais tias yog li ntawd ces peb noj li no yom, los nws tias ua li, noj ces noj xwb. Ces koj mus hais zaub hais mov, mus npaj ub npaj no los txhij los txhua rau ntawm rooj, ces nws nrog koj noj. Ho yog koj dhau plaws ntawd mus lawm, ces koj nce tsheb ces nws tias yuav mus ces mus lauj, ces nws yeej nce tsheb ces tsav tsheb los. Los mas tej txoj me kev ze los zoo nkaus deb li deb. Yus chim chim siab los nws yeej tsis paub yus txoj kev chim li lauj. Yus nrog nws ib hnub ib hnub los nws yeej kov rawv nws lub xov tooj ces nws yeej tsis nrog koj hais lus. Koj chim chim koj tsis hais lus rau nws los nws yeej tsis hais lus rau koj. Tej thaum ces koj kuj nrog me tub me nyuam hais lus, tej thaum ces koj tsis hais lus li. Lub sij hawm tsav tsheb mas nws tos tsheb vaj kiag pem hauv ntej xwb ces nws yeej thau kiag lub xov tooj los kov lawm. Thaum mus nres teeb niab teeb ntsuab los nws yeej thau kiag lub xov tooj los kov lawm. Nws yuav tsum saib ib pliag ib pliag taug kev mas nws thiaj li caij tsheb mus tau. Yus hais rau tias yawg, txhob kov kov xov tooj os, ntsia kev mas. Koj tsis pom ib txhia luag tej muaj teeb meem vim yog caij tsheb es kov kov xov tooj xwb, ua cas koj yuav tsis paub ntshai? Kuv yeej paub paub kawg, hais rau yus xwb. Muaj ib pluag noj hauv vaj hauv tsev, los yog koj rau mov noj tau, koj mus hu nws tom txaj mas nws yeej kov rawv xov tooj mas nws yeej tsis los li ntag. Koj hu ib xuab moo mas nws thiaj sawv tau los noj koj pluas mov, pluas tshais, pluas su, pluas hmo. Yog nws tsis tau kov nws lub xov tooj ces nws yeej nyob tsis taus li. Ces nws yeej tuav rawv nws lub xov tooj kov 24 xuab moo. Nws tseem khwv tshaj ib tug nom ib tug tswv los yog ib tug neeg ua laj ua kam lawm thiab. Dhuav tshaj plaws txoj kev kov Facebook, yog ib txoj kev uas yuav ua rau lub neej puas tiag tiag. Koj hais ces tsis zoo, yog koj tsis hais ces koj kuj ua tsis tau thiab. Thaum twg yog ho mus kwv tij neej tsa los yog mus noj mus haus, mus ib txoj hauj lwm qhov twg ua ke nrog yus tej me niam txiv tub ua ke, mus los txog ntua, yus ua ua los txog vaj txog tsev nqis plhuav tsheb, muab yus tej me niam tub txiv tub thau tsuag tsuag pov rheev nraum zoov no, ces nws caij loo tsheb nws pais lawm, nws mus mus zoo nws siab, ces nws mam li rov los xwb. Ua ua kuv tu siab tiag tiag, kuv chim chim siab, kuv tu tu siab. Thaum ntej ces kuv yeej mob mob siab thiab kuv yeej hais txhij hais txhua, tej me kwv tij neej tsa los dhuav dhuav yus, ntxub ntxub yus. Thaum ntej tej hlob tej laus tej yau los luag tej hais tias ntshe tim yus, es nim yog yus tsis no hlub lawv tus tub los yog tsis hlub lawv tus kwv tus tij, es lawv tus kwv tus tij thiaj li mus tham hluas nkauj ua luaj. Ua ua tom qab no tej kwv tej tij sawv daws paub tag lawm hais tias tsis tim yus, yog tim nws lub siab lub ntsws ntawm nws, yog tim nws tus kheej, es nws txhob txwm xav muab lub neej rhuav los yog nws yeej muaj hluas nkauj thiab nws txhob txwm xav ua hluas xwb. Ces thaum zoo li no ces sawv daws los kuj hais rau yus hais tias, nyab, koj ua siab loj es cia nws mus nws, nws mus mus nws ua qab ke luag lawm los xij, ho yog nws mus mus nws rov los los mam hlub, tsuas los ua txiv rau ntawd, yog koj ua tau siab ntev li no. Yus kuj xav hais tias puam chawj yus tej me nyuam los kuj loj tag lawm, es nws nyob los kuj nyob, nws mus los kuj mus. Yog nws los zoo los kuj zoo, nws tsis los zoo lawm ces nyias nyob nyias. Tiam sis yus txoj kev uv no ces yus uv 10 hnub ib hnub yus uv tsis tau ces zoo li yus lub txia ces yuav tawg yuav tawg, yus lub hlwb yus lub plawv mob mob yuav nres, yus tej hlwb tej xeeb pab xaj ces mob mob ces yuav ua neeg uas luag tej hais tias yuav mob pes a mab phaj a mab phwm, yuav mob tuag tes tuag taw. Yus muab xav mus xav los tsam thaum yus mob lawm es luag twb tsis hlub yus ces luag haj yam tsis hlub yus thiab. Xav txog tej no ces chim chim siab tshaj plaws li na, chim siab tiag tiag. Muaj tej thaum yus yeej pw tsis tsaug zog, yus xav ib hnub ib hmos, yus me dab ntub twb tsis tuaj. Xav hais tias phem tag npaum no ces cia sib nrauj kiag, es cas nws mus es kom nws txhob los lawm, es nws mus nrog kiag tus tod nyob es nws tsis txhob rov los tsev, txhob rov los nrog yus tej niam txiv tub nyob lawm no los nws kuj tsis mus thiab. Nws pheej mus pheej los nws ua rau yus lub neej nyob ntxhov siab kho siab. Sim neej no yog ib txoj kev lwj siab lwj ntsws tshaj plaws. Niaj hnub no wb tseem ua txij ua nkawm nyob ua ke, tab sis wb txoj kev hlub ces tsis muaj lawm na. Txoj kev yus txhawj thiab txoj kev yus nco, zoo li yav tag yav ntuj thaum ub, yus tua tau tsheej tug qaib, es yus tseg ntshis me ncej puab qaib, tseg ntshis me hauv siab qaib rau nws noj. Tam sim no ces tsis muaj lawm. Yus txawm tua ib tug qaib noj los yus noj tag ces tag, yog seem los kuj tseg, ho tsis seem ces noj tag lawm xwb. Yus tsis nco txhawj hais tias tshuav nws es tsam nws los nws tshaib plab. Yus yeej xav nraim hais tias nws mus lawm ces nws yeej tau kev kaj siab, nws mus lawm ces nws muaj nyiaj ntawm nws tus kheej, ces nws yeej coj hluas nkauj mus noj mov hauv lab a has thiab coj mus noj qab qab lawm xwb. Es yus tej niam txiv tub ces yus muaj li cas los yus noj li ntawd, yus tsis muaj los luag yeej tsis paub hais tias yus tsis muaj. Txog ib cim muaj npus los yog muaj tej kev ua si thawm niaj thawm xyoo txog lub caij twg los luag yeej tsis los coj yus mus ua si ncog yus tej me niam tub txiv tub mus ncig ua si. Luag yeej hnav rawv luag tus hluas nkauj nyob rau tod, es luag yuav coj mus ncig ua si, thiab luag yuav nqa nyiaj mus pub rau tus tod lawm xwb. Luag yeej tsis paub hais tias tshuav yus, es yus yog tus txij tus nkawm nrog nws ib txhis raug, es yus txoj kev mob siab, yus txoj kev lwj siab es lwj npaum li cas, yus tos nws npaum li cas. Nws yeej tsis paub txog yus txoj kev mob txoj kev nco. Nws tsuas yog coj mus pub rau tus tod kom tus tod muaj kev kaj siab. Tus tod thiab nws ces yeej yog muaj kev lom zem txhua hnub los yog. Ho yus ces yus yeej nyob li ib tug neeg uas tsis muaj txij muaj nkawm, es yus lam ua me tub me nyuam niam nyob rau ntawd kom lawv muaj niam, es lawv txhob ntsuag niam ntsuag txiv xwb. Ntawm txoj kev hlub kev txij nkawm ces yeej tsis muaj lawm. Yus nyob ib hnub dhau ib hnub, yus nim khwv tau nto tau tsawg los yus tej me niam tub noj li ntawd. Thaum nws xav nqa kis puas nyiaj pub koj los nws kuj muab, yog nws tsis muab ces nws yeej hais tias nws muaj muaj chaw siv, es nws tsis muaj nyiaj pub rau yus tej niam tub noj, kom yus tsis txhob tos. Luag yeej hais li no rau yus xwb, ces yus yeej tu tu siab ces yus tsis tos li lawm na. Wb txoj me kev niam txiv ces yeej tseem nyob ua me tub me nyuam niam thiab txiv nyob rau ntawm no, tab sis tsis muaj kev hlub li lawm os. Ib tsoom viv ncaus thiab ib tsoom phooj ywg, lub neej tom ntej no mus xyov tseem yuav zoo li cas. Yog hais tias tom ntej no lub neej yuav xaus li cas los kuv tseem yuav coj los piav pub rau peb sawv daws mloog dua. Peb lub neej tiam 21 no, yog leej twg ntsib tus txij tus nkawm, tsis hais poj niam los yog tus txiv, es coj tus cwj pwm li kuv lub neej no ces sim neej no kuv xav hais tias tus ntawd nws yuav raug kev tsim txom thiab yuav lwj siab lwj ntsws ib yam li kuv thiab. Es kuv zaj me neej neeg ces kuv muab coj los xaus li no pub rau peb sawv daws tau mloog xwb. Chim chim lub siab es lam muab tham tawm rau saum huab saum cua kom sawv daws tau mloog daws kev lom zem los yog daws lub caij lub nyoog xwb. Vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom me niam tsev txhua tus uas ntsib txoj me kev chim siab thiab lwj siab ib yam li kuv, sawv daws yuav koom tes thiab koom siab nrog kuv tham saum huab saum cua no. Yog li ntawd thov ua tsaug ntau rau tus me niam laus los yog tus me niam tsev uas koj zaj me neej neeg txawm yuav yog ib zaj lus lus xwb los nws kuj yog ib zaj zoo zoo rau peb sawv daws tau kawm thiab. Cov me txiv tsev thiab niam tsev uas coj tus cwj pwm li no los yuav tau pauv los yog yuav tau hloov mus rau qhov zoo thiab lub neej thiaj li yuav mus kawg paus kawg ntsis. Es peb mam li rov qab sib ntsib dua. Vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom mloog thiab ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus sawv daws tseem yuav pab txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej. Thov ua tsaug ntau.